Ah, Mario, you want toco de pan apenafato? Senti che profumo! No ghe xe gnente de più bon del pan fresco. Come fresco, Mario? Ma se el xe caldo! John, se el pan xe ancora caldo, vol dir che xe fresco, no? Ah, no è fresco, dirà cold. Eco, mi sta roba no go mai capìa. Cold sarà caldo, no? Invese xe fredo, ma se pol dir anca cool. Cool! E cueo come se dixe? As. As. E l'aso alora, quando che se zoga a carte? Ace. Come nel tenis. Ma come xe che parlè? Comunque, se fresco dixe cool, frescheto? Culeto. No, ma davero? Ma dai, Mario, so drio schersar. Ah, alora ti vol sfida. Ti ga e bire calde, alora ti e meti? In fresca. Bravo. E quando che i te liga, ti va? Al fresco. E quando el pese no xe fresco, el sa da? I know, I know. E voialtri, el savè? Scrivete nei comenti.